I believe we all came to be here for a Salut. Reason. Vor kurzem bin ich gefragt worden, was für mich Permakultur ist. Permakultur ist ein riesiger Begriff, unter anderem aber auch eine Lebenseinstellung. Aber ich habe gedacht, ich mache mal ein Video, was Permakultur aktuell für uns heisst, da im Paradieschi Triesta. Also sprich Projekte und wie wir es gerade momentan umsetzen. Natürlich kann ich euch nicht alles zeigen von unseren 7 Hektaren Permakulturprojekt, aber ich zeige euch, was so aktuell gerade läuft. Permakultur ist To acknowledge the seniors, everything has a season. Regelmäßig meinen Kompost biegen, damit es am Schluss so aussieht. Es so startet und so aussieht. So muss ich auch noch regelmäßig meinen Kompost gießen. This season is warm, but it's bringing a storm. Also Recyclingmaterialien. Neues kreieren. Totholz für Pfosten benutzen. Alte Häge für Hühnerstall. Und alles aus dem Nix raus kreieren. Alles wieder verwerten. Aus dem Zügelkisten einen Hühnerstall zu bauen. And a burning urge for Für mich ist Permakultur auch Freude haben an die kleinen Sachen. Zum Beispiel mein Waldbodenkompost, das ist auch gleichzeitig Mulch. Das tut den Boden düngern, Humus aufbauen und es tut auch mulchen. Weil ja, die Feuchtigkeit bleibt da länger drin, wegen dem Holz und wegen dem Heu und wegen dem Stroh und ja, allgemein sind die kleinen Sachen. Auch die kleinen Pflanzen werden mal groß. Es ist jetzt Juli. Der Boden ist arm, der Boden ist tot. Der Boden wird aufbauen. Starkzehrer bringen das Leben wieder zurück. Die werden vielleicht nicht riesig, gibt vielleicht keine grosse Ernte. Aber trotzdem sind wir da schon auf dem Weg zu einem besseren Boden. Irgendwann der Herbst mache ich da Terrasse draus. Verstehst du? Aber in der Zwischenzeit wächst es einfach. Gibt einfach etwas. Er hat Melonen. Vielleicht werden die nicht, vielleicht werden die viel. Hauptsache, es wächst etwas. Our journey to transform. Der Winterroggen. Die Wurzeln lasse ich drin, die sollen versetzen, das gibt Humus. Das gibt Bodendeckung, es gibt Bodenhalt, weniger Erosion. Und ja, langsam, langsam baue ich etwas auf. But held in our hand at this grave intersection is a map of the passage. Aus alte Bäume Pergolas bauen. Die Wegränder und Terrassenwände aus Stein, aus Naturmaterialien, aus alten Balken von Ruinen. Möglichst Naturmaterialien brauchen. Terrassen bepflanzen und bewachsen. Altholz fortlaufend aufräumen. Natur belassen, Pilze anbauen. Aus alten Steinen Beete bauen. Oder vielleicht ein Sofa. Permakultur ist ein Yield zu generieren. Das heisst, man kann seine Baumnüsse verkaufen, aber der Abfall, zum Beispiel unsere Verpackungen, sind Recyclingmaterialien, sowie auch die Etiketten sind kompostierbar, alles kompostierbar. Unsere Bar für die Wanderer, das ist übrigens ein Wanderweg, ist ein Yield. Das kommt nicht aus dem Garten, aber wir verkaufen regionalen Sirup, regionale Bier und regionale Weisswein, weil People Care, also die Menschen, für die Menschen sorgen und die Umwelt sorgen, gehört genauso dazu. For a clearer direction to a permanent culture. Werbung machen von unserer Lieblingsmasseurin von Visp. Ist hure gut und hure wichtig. It's time we began it with some wise design to realign with the planet. Permakultur ist auch Vorausplanen und Designen. Ich weiß jetzt nicht als Zeichnung, aber da gibt's eine Terrasse, wird alles wieder austerrassiert, damit es schön Platz wird. Das ist Zone 1 ums Haus herum. Bloß gibt es da eine Allee Pergola, da am ganzen Wand entlang. Das heisst, da grabe ich noch aus, stelle eine Steinmauer, eine Trockensteinmauer wird da gestellt. Da werden auch Pfosten gesetzt, hinter der Steinmauer. Und da wird alles ausleveliert. Dass es ausleveliert wird, gibt da mehr Terrassen, damit es da alles ein bisschen breiter wird. Genau. Und so, das ist ja Permakultur. Share skills to rebuild our Sozusagen ein Hochbeet in Form von, also der Muster ist von oben her gesehen ein Öhmli. Warte, ich zeige es euch gerade. Ja, man sieht es nicht wegen dem Verwachsensein, aber da das Öhmli, da ist der Kreis und da oben der Spickel. Ja, die Hochbeete sozusagen sind mit Stein, wie ihr seht, Trockensteinmauern. Das gibt Wohnsitz für Eidechsli und Schlangen und sonstige Sachen. Und aufgefüllt, die habe ich alle letztes Jahr gemacht und aufgefüllt habe ich es mit Holz, mit Laub, mit Küchenabfall, mit Kohle und allerlei Zeug. Das ist sozusagen ein Kompostbeet. Aufgefüllt. Hügelbeet, weil ganz viel Holz auch noch unten drin ist. Und jetzt habe ich Starkzehrer drin und es wächst einfach, wie es wächst. Ja, und nächstes Jahr gibt es ein wunderschönes Blumenbeet. Genau, fortlaufend. Langsam sich Zeit nehmen. Combined reliance. Den Pergola habe ich Occasion, sprich gratis bekommen, weil es jemand hat fortschmeißen. Ich habe es mir da angestellt und lasse es jetzt verwachsen, damit ich den Sonnensegel später für etwas anderes benutzen kann. Die alten Öfen, die aus dem Haus rausgekommen sind, anstatt die entsorgen, ist das jetzt mein Outdoor-Küche. And with wild guidance, redesign our Upcycling, Recycling, altes Holz, alte Fenster. Das ist unser Frühbeet, Aussaatbeet. Ganz viele einfache Sachen. Aus nichts vieles machen. Diet, befriend energy. Die alten Äste, die nicht zu den Esel gefüttert worden sind oder Geissen, die liegen da. Das ist auch für Holz irgendwann. Wir brauchen es jetzt, um gerade Kessel zu füllen für Hochbeete und, und. Einfach alles hat seinen Verwender. Also ja, nicht futterieren, was Natur ist, weil man kann es ja irgendwann doch brauchen. And the changing climate to grow forests of food and a finer environment. Permaculture at this tumultuous juncture is a superstructure. Permakultur ist für mich auch Ameisen leben lassen. Weil die haben ihre Funktion. Zum Beispiel haben die gewusst, in einem trockenen Boden machen sie den gleichen Job wie Würmer im feuchten Boden. That can plug the puncture in a society of anxiety, confusion, and greed. This really may be one solution we need. Permakultur ist für mich altes Zeug wieder neu verwenden. Stone in the way. Ui. Also das heisst, die Balken werden jetzt Stützmauern. To bring back our elementary essence of ethics and walk in earth care, people care, fair share epic. Now's the time to embed it while the temperature's tepid. Let us rise as a choir beside the people who get it. Permakultur ist auch Design. Und eben, wie ich vorher erzählt habe, mit dem Holz, die Balken, da, und dann fülle ich jetzt da auf. Da gibt es nochmal Pfosten und das gibt eine Allee, gleich wie unser Pergola. Und wenn ich mich da umkehre, ist das auch gleich oder ähnlich wie unser Stall. Also ein durchgehender Muster, Pattern und Design. Guarantee that our future generations' lives are provided the conditions they require to thrive, instead of being deprived of the tools to survive in a biosphere too defiled to revive. So we invite you now to amplify the synergy, devise an inspired, distinctive soliloquy, combining with like minds an adaptable symphony of radical simplicity, balance and symmetry. Whatever your ability, we need your assistance in aid of reclaiming a stable existence. Go summon your gift at this critical hour and deliver wherever they move and empower. Aber ganz kurz gesagt, ist es ein Weg, um unsere Zukunft besser zu machen. Danke fürs Schauen, Liken und Abonnieren. Thank you.